Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bak uroe nyoe, geutanyoe ka geubri lé Allah seuhat badan, seuhat pikeran, maka ka beurhak dan ka patôt taucabkan pujoe dan syukur keupada Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit hana tuwoe geutanyoe seulaweuet dan saleuem keu junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka lheueh geuba geutanyoe dari alam jahiliyah keupada alam Islamiyah nyang beuradab nyoe. Oleh panitia ulang thon Aceh Merdeka nyang ke-33 bak kali nyoe, ka geupeucaya ulôn tuan untuk pimpin acara nyoe. Dan panitia pih hana tuwoe cit geuucabkan teurimong geunaséh nyang seurayeuk-rayeuk jih keu syedara-syedara kamoe nyang ka trok neuteuka keunoe, baik dari Hällefors, Örebro, Nyköping, dan kawasan Stockholm banmandum. Sibagai geutanyoe teupeue, tieb-tieb thon bak 4 Desember sabe na geupeuingat uroe ulang thon Aceh Merdeka. Kareuna bak uroe nyan kheueh ka teujadi ateueh bansa Aceh bak rhueng donya nyoe, geutanyoe ka meusipreuk, deungon seubab nyan geutanyoe ka meusipreuk meusaboh nyan u luwa nanggroe. Jadi geutanyoe hana tuwoe sabe taingat acara nyan, yaitu untuk tapeubebaskan bansa geutanyoe dari peunjajahan Jawa, sehingga geutanyoe jeuet tawoe u gampông deungon tacok keumeurdekaan dan beutrok mandum cita-cita nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Thon nyang ka u likot, bendera lhèe ôn. Bak thon nyoe oleh panitia geupeuék bendera siôn. Maka meutanyoe teupeue, kareuna óh lheueh geuteken di Helsinki, le syedara-syedara geutanyoe nyang di luwa, baik di dalam, ka mabök ngon uap Helsinki. Maka, watèe nyoe syedara-syedara tanyoe ka sadar, ka puléh dari mabök di Helsinki nyan, ka geuteupeue droe geuh dan ka geusadari keuwajéban droe geuh bak 4 Desember, sehingga syedara geutanyoe di Australia pih ka geupeugöt acara 4 Desember. Meunan cit di Denmark dan di Norway, deungon harapan thon ukeue nyoe akan leubeh lom syedara-syedara tanyoe nyang di luwa akan peugöt acara 4 Desember nyoe. Hana ulôn panyang mukadimah, kareuna watèe cukôp meukarat, jadi langsung ulôn tamong dalam pimpinan acara. Nyang pimpin acara ulôn tuan sendiri, Muhammad Isa Usman, dan nyang keudua, nyang baca ayat suci Al-Quranul Karim oleh Teungku Ramli Abu Bakar. Acara nyang keulhèe, baca proklamasi Aceh Merdeka oleh aneuk geutanyoe, Zainuddin Daud. Dan acara nyang keupeuet, nyang baca amanat komite oleh Gurèe Rahman. Acara nyang keulimong, amanat 4 Desember oleh Doktor Husaini Hasan. Dan acara nyang keulhèe, acara nyang keunam, baca doa oleh Teungku Abu Bakar. Jadi, untuk menghematkan watèe, inoe laju geutanyoe tamong dalam acara nyang keudua, untuk tacok bacut beurkah, supaya geubaca oleh Teungku Ramli saboh dua. Kepada Teungku Ramli Abu Bakar, kami persilahkan dengan segala hormat.